大きな拍手を持ってお迎えください。どうも。我々国会議員のもとに手紙が参りました。その差出人は中華人民共和国の鄭という大使の手紙でありました。で、文面には自分たちがそのウイグルというものに入ってウイグルの人口も増えた、また参拝も自由にさせている、そして経済成長も著しい、こういうことがずらっと書いてあるわけであります。しかし肝心の自分たちは人権を侵害したということは一切書いてない。そして日本人は協力をしてはダメだというような趣旨の手紙であります。日本の国会議員に一大使がそういう手紙を書いてもいいもんでしょうか。私は非常にこれを怒っているわけでありまして、皆様方もこのことを知っていただいて、ぜひ怒っていただきたい。今、中国はアジアの平和と繁栄を脅かす大きな脅威となっています。中国共産党の専制政治は、内においては国民の自由と多民族の人権を弾圧し、外に向けては軍事拡張主義として他国を脅かしています。我が国の尖閣列島もまた、この軍事拡張主義の脅威を受けております。ウイグル人と日本人は、この中国共産党の専制政治から民族、国家独立を確保するため、手を携えていこうではありませんか。東京都知事、石原慎太郎。今日記者会見を実は開いたんです。中国の鄭英家さんに、私たちは抗議をしなければいけないということで、我々議員側に対しいかなる形でも接触せず、世界ウイグル会議に対しいかなる指示もしないことを希望するという、いわば強圧的な表現は、独立主権国家の国会議員への書状としては著しく適切性に欠いていると言わざるを得ません。いわばこれは日本に対する内政干渉そのものであると考えます。ここに書状を受け取った議員として断固抗議するとともに、我々は日本国国会議員の良識に従って今後も活動していくことをここにお伝えする次第です。ということで、安倍晋三、石破茂先生をはじめ、あいうえお順にですね、46名の衆参国会議員の名前を連ねまして、本日午後、内容証明付きで、鄭英家大使に送ったところでございます。私はもちろん現在、日本国民ですけれども、特に日本に対しても心からお祝い申し上げたい。今回初めて日本が独立国家としての重大な決意をしたと思います。今、いわゆるその人権派とか言われている人たちのインターネットなどで、今回、ラビアさんが靖国神社を参拝したことに対して、非常に彼らが怒っております。そしていろんなことを言って、中には多分ウイグル人の中でも多少動揺している人たちがいます。特に私、ここでラビア・カーデンさんはじめウイグルの皆さんに申し上げたいことは、ダライ・ラマ法王も私が代表の時に靖国神社を参拝したということです。そして日中国交がいわゆるその成立したのは1972年、1985年まで歴代の首相が靖国神社を参拝しても中国は一言も文句言ってなかった。ただ1985年にいわゆる中曽根さんの特別な配慮に対して相手がそれに図に乗ってきているだけだと思います。このことは特に
日本にいるウイグルの人たちを守るためにも、私がここで言うことが大切だと思います。特に総裁、副総裁、本部の皆さん、これを理解することが大変重要だと思います。一つ、ラビア・カーディル世界ウイグル会議議長から皆さんにサプライズがございます。ぜひ日本の皆様に寄付金をその尖閣買取基金に寄付をしたいということをおっしゃってくださっております。ここで平沼武夫先生にこの10万円の寄付金をしっかりと受け取っていただきたいと思います。皆さん大きな拍手でお願いいたします。Eğer benim vatanım kolumda olsa, ya ki ben iktisat olgan olsa, hem pulunu ben çıkararım. Az olsun mu, benim köngülüm hem bir hakikatga, tarihga ispat olsun dep kichkina soğgamını, evet. Xitoy hükümeti kimning yeri olsa, tarihi mening ziminim. O tarihni biz mandaq yaratgan, andaq yaratgan deb tarihni yezip devirdik. Tibetni mi, bizni mi, Mongolni mi, ismimiz ayrım, devletimiz ayrım, bir xalqni mi, bizning ayrılmaz bir qismimiz, bizning tarihi ziminimiz deb dunyoga ashdaq da'vatıdır. Eğer mushundaq pulga setib oladigan ish bo'lsa, bütün Yapon xalqi, bütün dünya bizning ziminimizni ashdaq setib apaskan. Amin. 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 Ben Xudodan tilayman, o cho'qim Yaponiya xalqi o'ziga mansub narsani o'zi pulga setib oladi. 昨日は石原慎太郎さんと一緒に一日秋田県に行っておりました。で石原さんがびっくりしておりましたけれども、たった20日間で7億円のお金がすでに集まっているそうであります。その中にこれも貴重な財源として加えさせていただくことをお約束をさせていただきまして、御礼の挨拶に返させていただきます。ありがとうございました。ラビアさんにお尋ねをいたします。日本に本当によくおいでくださいました。日本人は隣国中国で何が起きつつあるのかということを少しずつ気づき始めています。そして私たちは中国のこの異民族弾圧は絶対に間違っているということを知っています。そこでアジアの大国日本にラビア・カーデルさんが一体どのようなことを望んでいらっしゃるか。Çünkü Amerika'daki bir demokratiya devlet dünyalarını başkurdu. Dünya mı şunçilik turbatıdı. Eğer Xitoydaki bir diktatör devletinin koluğu dünya düşüp kalsa, dünya neyim bop ketidi? Oldu bilen bunu Asiya halkı düşünüş gerek, Asiya hükümetleri düşünüş gerek. Mesela Kazakistan, Kırgızistan'a Xitoy hükümeti hazır buyruk kılıp allaqachon özüdün qo'qidigan holatga tushirib qo'yibdi. Bu yerdagi bizning 1,5 milyon qarindoshimiz borda. Bu qitim vakillikka keladigan qarindoshlarimizni Xitoyning buyrug'i bilan hatto bir qismlari vakillikka bog'izmay, shu hukumat tarafidan cheklanib vakillikka kelanmadi. Bizga bugun keladigan tahdidning ularga ati keldigini ular his qilmagan o'xshaydi. Yapon hukumati, Yapon xalqi, Yapon parlamentlari Uyg'urdek, Tibetdek, Mong'oldek va boshqa millatlarning mayli Xanzo bo'lsin, demokratiya talabiga chuqum bat etish kerak. O'zining bir tashqi siyosatiga kirgizishni umid qilaman. Hatto qonun ma'qullashini umid qilaman. Bizni to'van darajaliklar bilan biz ketayotganlar Xitoy qarshi chiqqan bo'lsa, mushlar ichki ishiga aralashgan bo'lsa, yuqori darajalik amaldorlar siyosat bilan aralashib, butun Yaponiya territoriyasida mushundaq ezilgan millatlarning ovozini oltish fursatini hozirlab berish. Yapon hükümeti Asya'daki bir kudretli devlet, Mongollarni, Uygurlarni ve Tibetlarni kurtuldurup kelish için barlık yardımını berish gerek. 自由と民主主義によって繁栄してきた日本国政府としても日本人としてもこのような中国の21世紀の価値観に反するような
政策にこれからもずっと抗議をし、中国の考え方を変えていくような情報を世界に広げ、そしてくじけずに皆さんと一緒にこのことを訴え続けていくことが大事だろうというふうに私は思います。この会場にいらっしゃる皆さん方全員が同じ気持ちだろうというふうに思います。今回、来日した120名の代表たちらが、本当に彼らは言ったことは、この日本を改めて認識しましたと。日本人のそのウイグル人の正義な行動に対しての理解度、それに対して日本人がどこまで真剣にやっていることは自分の目で見て、自分の身で感じて、みんな喜んで、それからみんな涙が流しています。なぜならば今まで私たちの運動の中でこういうことはなかったっていうことなんです。ですから私はこれからもこの日本で皆様の下で、皆様の指導の下でこの運動をもっともっと大きくさせ、この日本が割と私たちと同じ運命にならないように、それを全ての日本人が目覚ますために一生懸命この恩を返したいと思います。ありがとうございます。今日私たちがよく教えていただいてありがたいと思うのは、私はウイグルの皆さんにかわいそうだとかなんかは思いません。我々が明日はウイグルのようになるぞっていうことを早めに地震速報のように教えていただいただけなんですよ。お教えいただきにわざわざお見えになったんです。皆さんどうです？皆さん、我々は我々で戦うということをそろそろ自覚しなきゃいけない時が来たんです。ウイグル民族、日本民族友好万歳！万歳！万歳！どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。